Tingkatan pertama tauhid adalah patéh Tuhan Allah. Patéh lé. Tuhan lôn Teungku Allah. Sifatnya qadim, baqa, mukhalafatuhu, sifat-sifat Allah, patéh. Tingkat pertama nyan, patéh model nyan, nyan geukheun ilmul yaqin. Ya, ilmu yaqin. Makna patéh bahasa Aceh patéh. Percaya betul. Bék ragu-ragu, Tuhan adalah Allah. Kelemahan jih, gohlom ayan, gohlom trok bak martabat ainul yaqin. Gohlom trok keunan lom. Berarti Tuhan masih berada dalam pemahaman sagai. Tapi kita belum dapat mencintainya, kita belum dapat takut padanya, kita belum dapat bertawakal padanya, kita belum dapat ridha dan sabar atas musibah-musibah yang diberikan oleh Allah. Walau tanyoe yakin Tuhan adalah Allah. Nyan nan jih peue kan? Ilmul yaqin. Syirik khafi mantong kan? Nyan tingkat dasar tauhid. Nyan geukheun akidah. Peue nan jih apa? Akidah. Akidah peue? Akidah han le jih. Na Mu'tazilah, akidah cit. Na kaum Jabariyah, akidah cit. Mayoritas umat Islam, akidah jih Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan tauhid model nyan, nyan geukheun tauhid akidah. Ya. Kan, oh. Makanya, Pak, nyoe mungkin jareueng neudeungoe, nyoe tapi tauhid akidah Asy'ariyah wa Maturidiyah atau Ahlussunnah wal Jamaah geupeugah lé Syekh Abdus Samad Al-Palimbani lam kitab Sairus Salikin adalah tauhid awam. Tauhid apa? Awam. Karena jih mantong tahap yang pertama, percaya. Kelebihan jih, ureueng lagèe nyan ka mukmin. Nyoe lam gampông tanyoe, meunyoe na nyang meuninggai umpama jih, nyan hanjeuet tatiek u laôt. Teutap wajéb tapeukafan, wajéb tasalat jeunazah, karena jih mukmin. Ngon peue jih mukmin? Ngon dipercaya hana Tuhan selain Allah. Walau seumayang hana cit tapi, jitakot hana cit. Nyoe tauhid akidah nan jih. Tauhid nyang keudua, tauhid kasyaf nan jih. Atau jikheun takheun ainul kasyaf, makna jih, Pak, terbuka batin dengan nur yang diberikan oleh Allah lam batin tanyoe, sehingga tersingkap semua datang dari Allah yang Esa. Kon dari tanyoe. Meunyoe bak taphon mantong teuhijab Allah ngon tanyoe, Pak. Ban na rezeki bacut leumah ju, usaha tanyoe, perbuatan tanyoe, kan ka leumah alam, kan. Sehingga tanisbah keu tanyoe sabe, harta tanyoe, maka tanyoe kikir. Tanyoe nyoe le that kadang-kadang sombong. Karena tanisbah keu tanyoe, padahai tanyoe la haula wala quwwata. Tapi meunyoe bak ayan, meunyoe bak tauhid ayan, nyang keuh nyang diumum bunoe, tauhid tasawuf jih cit na nyata di dalam batin tanyoe. Nah, nyang na cit nan tauhid kasyaf. Na muphom bak jalan ni? Beda jih na muphom. Contoh laén. Tanyoe tapatéh bah kan? Ikan di laut. Na patéh lom koi laut. Meunyoe neulayan koi patéh lé, cit nyata keberadaan ikan dalam laut. Sehingga bahaya-bahaya ombak gadôh. Hanya ayan. Tanyoe, nyoe tanyoe apa? Patéh. Tapatéh na eungkôt. Pakai dalil nyoe tanyoe. Toh dalil na eungkôt laôt. Bak pasang eungkôt kalon, ateueh laôt mandum hai puwoe. Ha, meunyoe awak neulayan, hana pakai dalil. Dalil jih muayanah geukheun. Lagèe tanyoe bak hana trok bak umpung manok, dalil na manok, na takalon ék manok bak daerah rumoh, nyan dalil lam. Makna dalil lam bukti, bukti na manok. Meunyoe ureueng bak umpung manok, ipatéh cit, yakin cit na manok, Hana peureulée keu ék teungku jih. Nyan ayan, dari dalil jih muayyanah, kenyataan. Tauhid tasawuf, tauhid kasyaf, tauhid khawas, itu nggak pakai dalil. Cit ka trok peue? Kan. Tapi goh kamal lom nyan, gohlom kamal. Tapi ka meningkat dari ilmul yakin kepada ainul yakin.